Саяхатқа жүрудің 20 пайдасы. Бірінші, жүрек ауру болмауына себеп. Екінші, артық салмақтан сақтайды. Үшінші, мықты антидепрессант болып табылады. Төртінші, белсенді болуға көмектеседі. Бесінші, көңіл күйді дұрыстайды. Алтыншы, қан айналымын жақсартады. Жетінші, семіздіктен сақтайды. Сегізінші, өкпе жұмысын жақсартады. Тоғызыншы, уайымды сейілтеді. Оныншы, күннен қуат алады. 11-ші пайдасы рак дертін болдырмауға себеп. 12-ші пайдасы ұйқыны жақсартады. 13-ші пайдасы спорттың бір түрі болып табылады. 14-ші спорттан кейінгі дененің қалпына келуіне көмектеседі. 15-ші пайдасы өмір сапасын көтереді. 16-ші пайдасы қант диабетін болдырмауға себеп. 17-ші пайдасы жақсы идеялар шығуына себеп болады. 18-ші пайдасы бұлшық еттер қатаяды. 19-ші пайдасы қан қысымын жақсартады. 20-ші пайдасы иммунитетті жақсартады. Назар аударып тыңдағандарыңызға көп-көп рахмет.